Hello, nan dam cio hna maw? CCN in nan kut kan in tlaih hna, kan in don hna. Nihin hi Laitlang lei Myanmar ram ṭha min cun Mother Day si kaw, tu a kan zohtu vialte Happy Mother Day tiah hmasa bik ah nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih taksa, thinlung le thlarau damnak in pe hna sawlaw. Vale caah nupi ṭha, fale caah nu ṭha si zungzal ko u tiah hika hin chim buin Happy Mother Day tiah Myanmar ram ummi kan nu le te vialte khuaza ummi kan nu le te a ra lami Mother Day caan zongah nan kut kan in tlaih cia hna ti kha vun chim ka vun duh ko. Hika hin tuzaan hi interview tonbiaruahnak caan tawite kan van hnga dikmi hi tam deuh nih cun nan theih cang lai. Tam deuh nih cun nan hmuh nan theih, a min in van chim hau ti lo nan theih ciami si lai tiah kan zumh. Tuzaan i CCN kan i timhmi bikmi cu sunghno timi kongkau he pehtlai in sunghno zeidah si, sunghno nih zeidah tuah, sunghno nih zeidah a timh timi a point le a dangdang tete caan karlak ah biaruahnak kan ngei lai ti kha hika hin van chim ka duh. Keimah ka min cu Salai Chan Awi Thang ka si i atu i biahaltu dingah Christina si te lai. Anmah pahnih nih a ṭha a rem te dingin bia kan kalpi te lai ti kha van chim tak kan duh. Aika kan zohtu kan ngaitu vialte nan caan pek tein a dih dong tiang te thazaang pek in kan zuam ve hram u tiah kha chim bu in kei tu ka hin van chim tak van duh ve. Christina nang tu nih caan van kal ko ko law. Na zong kan i lawm tuk tu bantukin na caan karlak pi ah na kan pek caan na kan pek ca kan i lawm ti kha van chim buin kei ka bia ka donghter lai. Christina na cungah na caan kan pek. Christina kha lai ani hi khattalei an a van kan cuaimi si ca a line tlawmpal ti a van tlau deuh ko, a van ra ṭhan ti lai ko. Zaangfahnak te na ana biak biak tiah vai kan van auh ko lai ko. Nangmah tein instruction, nangmah tein theihternak mipi sinah van kan ngeih ta ko law zaangfah tein. A hmasa bik ah CN nih biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kaa lawm tuk timi te kha chim ta ka duh. He keimah ka min he Ena Biak Ṭha Mawi ka si. ID te zong in a kan theih. He Abinu te zong in auh khawh ka si. Keimah he ID thiamrun, ID collection a ngeitu ka si. Cun atu i kan nihin ni kan i ceih hnga ding kong Kau Sung Hno i co-founder te le cun mah i a ngeitu zong kha ka si chih. Cu pinah atu ID sungkhun tein khin Lai thil hlawn thil atu silver jewelries pawl khi zong kan chuah i mah khakha ka he entrepreneur pakhat zong in khin tikhin ti khawh ka si. Khakha keimah ka konglam ka rian ṭuannak konglam te cu si ko. Siseh, atu rio na umnak hi khuazei hrawng khuazei dah si timi te kha zapi nih van kan thei chin deuh selaw fiang deuh tein atu kan zoh laimi hi Laitlang lei zong kan zoh lai, khuaza ramkip kan zoh lai caah amah zeitindah chim awk a ṭhat ahcun van kan chim ve rih ko lo. Keimah hi atu hi Indianapolis, USA ka um lio. US ka phanhnak hi atu hi kum hnih si cang. Tukum March ah khan kum hnih tling. Tlawn so ah khan ka u graduation tlawn ah khan ka rak ra i mah in khan atu COVID a hun cang, pandemic kha hun si i mah khan ka tlung kho rih lo i ka ta ka tap lio kan ti le cu mah karlak ah khan atu i me online te ruangah khan maw atu bantukin tlung tlun kho ti lo in khan tikhin US ah hin ka tang rih. E khuakhan den na sia kan ti ah hin keimah le keimah cu Laitlang minung ka rak peng rih ko tu ne atu tiang ah hin mu. Oh, si tak si tak. Elo siseh, zapi zong nih a van theih dih ko lai ko. A kan Christina zong van kan cuan hloh mah ko i duhsah tein kan biaruahnak kan lut lai ti. Hmasa bik ah ka hmun hin atu caan i kan biaruahnak bik cu sunghno timi kongkau he pi in kan kal lai caah sunghno hi zeitik kum dah nan rak thok i timi kongkau kha van kan fiat hmasa law Christina zong van lut la amah zong nih kan bia van pi ṭan ti ko lai. Hello. E sunghno hi a thar te si. E sunghno kong he kan i timhtuahnak cu 2021 June thla hrawng in khan kan rak ceih pah i maka a ruang cu 2021 February ni khat ah khan zapi theih bantuk in maw mi Aung Hlaing te nih khan tikhin ana ting hun si tikah khan zeidah cang le timi kha kan zapi te khin kan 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 khuaruah khi har di kan lung zong khi a fim sasai lo atu hi mang le cang bantuk in hin kan um hna. E mah bantuk lio ah khan a hun se e thla khat thla hnih kha cu ngong nawn in khin maw zeidah cang le tiin khan kan zapi te khan kan si kan rian ṭuan dan ti hna zong kha mah lio kha COVID a hun si lio i kan. atu chawlehnak te business tuahmi hna vialte zong kha kan slow tuk lio le cun tlawmpal cheukhat cu rian aa dinmi tampi an um karlak ah khan si. Mah dih hnu pin ah khan tu bantukin ana teng khup kha a hun i peh ṭhan te ah khan zeidah cang le timi kha kan theih kho lo cun Laitlang lei kongkau zong kha tu bantuk in ral thawh ti bantuk zong kha um rih lo mah lio hrawnghrang ah khan mu sanda piah lio lawng kha hun rak si rih cun Kawlram mipi tein khin kan hun si Laitlang lei cawlcanghnak zong kha ke sanda piah lei deuh lawng khi rak si rih mah bantuk lio kha si. E sinain zeidah cang cang ti siah cun CDM cawlcanghnak kha a rak um cang. CDM movement kha tlawmpal lo ah khan a hun i thawk thluahmah cang. Mah kha si tikah zeidah kan CDM kha rian khe nuar dih cang i rian kha cozah rian vialte kha maw cozah rianṭuantu vialte kha tikhan an hun i din cang tiah khan mah lio in khin sustainable caah khan mah rian aa dinmi hna vialte caah khan zeitindah income hmuhnak he a si ti lai timi kha mah lio in khan kei kha ka rianṭuannak he business le economic lei si tiah khan mah bantuk lei khan khua khi ka hun ruat. Cun keimah kha cun ramleng zongah ka um tikah bianabia ah ramchung hna va um seh cu atu Sanapia movement protect ah khan tam deuh kha ka lung kha va um ko hnga. E cun anu revolution lei te mah bantuk lei hun kal ko hnga sinain a leng lei in ka um tikah a leng lei in khua ka cuanh tikah khan ka tuah khawhmi kha zeidah si tiin khan maw dothlennak in ka hun ruah tikah khan maw khakha CDM movement kha zeitindah a ṭhawn deuh lai timi kha a ṭhawn deuh ding ahcun mah CDM pawl kha rian an nuarmi kha a hmunh khi a hau te cozah kan duhmi cozah kai hlan tiang kha an sining kha a hmun ding kha a hau mah khakha phundang in cun mah rian i an hmuh ding income kha a dang in khoika in dah an hmuh peng lai timi kha mah khakha alternative thinking kha mah in khan ka hun thawk. Mah kha si tikah cun mino tete zong sianginn zong an hun kai kho lo college zong kha tikhin an run dih. Mah lio kha cu ramdang kal zong kha rak um tuk rih lo kan ti le cu sianginn bantuk lawng kha si rih tikah khan mah hna vialte hi ta zeitindah khoika in dah cawnnak cun pawcawmnak caah zeitindah si le timi te hna kha ka hun tuaktan tikah khan e a thawk hrawng hrang ah khan cun zeitin te la training te bantuk workshop te bantuk capacity building lei bantuk in khan khua khi ka rak ruat e tam cun kan hawi ka hawi le tampi he zong kha bia ka hun ruah hna US le cun Kawlram lei siseh khika ummi vialte he zong kha bia khi kan ruah peng zei kan tuah khawh lo timi kha ema khan a herhmi cu education lei cun tu bantukin rian lei tikhan a hon herh ema tikah a hmasa bik i ka ka initiative cu zei dah si ti si ahcun workshop pawl maw training pawl workshop pawl pek khawh ding ema khin ka rian ṭuannak khawhnak ding pawcawmnak khawhnak ding rian kha zeitindah kan tinṭan kan pek online training in siseh a leng in siseh zeitindah kan pek khawh hna le tiin khan ka ka hun ruat hmasa. Ema kha si tikah natein reality ah cun a taktak ahcun online zong kha stable lo. Cun tikhan mah lio hrawnghrang kha protect cun tumpa dusa in khan mu a rang tuk aa thlen dan khi mu hriamtlaih zong kha a hun i thok pah cuahmah ti ah khan cun kah kahnak kha a hun i thok pah cuahmah ti ah khan khi zeitik in ti lai kan a stable lo tuk e punghman bantuk in ca kan cawng hna lai online class covid lio bantuk in kha mu online class te hin kan tuah lai te khin timi kha ngah ti lo logistic lei zong ah siseh minung a kai ding organize organize tuahnak lei zong ah khan siseh a hun har cang tikah khan mah kha kha taktak siseh then resource person vialte kha ka chim dih cang hna mi online training tuah kan duh business lei ah siseh atu bantuk eco printing te bantuk thiam ta lei te bantuk ah khin mu cun atu i kan tuahmi crochet knitting inn in rian nuarmi hna caah khan zeitindah inn in rian an ṭuan khawh le timi pawl caah khan a thiam skill ngei rih lomi kha skill pek ding ah khan skill person pawl kha ka chawnh biak dih cang hna. Sinain tuah taktak ding ah khan cun atu ka chim bantukin internet reality ah internet line te hna kha ṭha lo cun call te hna kha tlawn khawh si lo cun kahnak kahnak zong kha hun i thok thluahmah cang te bantuk kha si te ah khan mah kha kha kan tuah kho lo. E kan tuah khawh lo tikah zeihmanh tuah lo in khan le kan um kho fawn lo ka um kho fawn lo mah kha si. E mah khan June thla hrawng in khan atu bantukin workshop tuah ding kha ka hun i tim i minung zong kha ka hun auh hna Laitlang lei zongah logistic lei organize organize tuah piak khotu ding kha ka hun chimh hna. Hi sinain mah kha kha kan tuah kho taktak lo i a hun a chin i kha kan zoh kan ti le cu zei zeitluk tiang dah kan si lai cu mah dih hnu in khan mino pawl kha ramtang hna an kal thluahmah mu hriamtlaih kha kan hun i thok thluahmah cang tiah khan mah kha kha shift kha a shui kha mu mate khan a hun si cang. A hun si hnu in khan tlawmpal ah khan a stable ṭhan bantuk in khan hriam kan tlai lawlaw cang timi kha a hun i fiang cang. Mah kha a hun fian cang te ah khan cun rian zong kha zei bantuk lei in dah kan ṭuan le timi zong kha a hun i fiang deuh cang i mah ah khan cun atu bantuk in online training te bantuk tuah kha cu zeitin latui ca lo timi kha kan hun ka hun fiang ṭhan. Mah tikah khan a um ciami resource person pawl kha a dang in khan ka hei chimhchawnh ṭhan hna i business lawlaw maw keimah i ka tuahmi ka rak ID ka rak thok bantuk in khan business lawlaw bantuk in kal u si law mah in hin mi tampi cu kan bawm kho rih hna lai lo sinain kan bawm khawh zat ti kha mah in khan thok hmasa u si law hmailei kha kan pehzulh khawh chung vialte kha a ṭhancho khawh ding khan tein khan atu sung hna timi kha Hakha i ummi Sayama Niang Ngoi Cin kha ka chawnh mi he knitting fung phiar te knitting le crochet te se fung phiar fung khat phiar fung hnih phiar thiam tuk mi se cun la hlan lio tein Laitlang ka rak um lio thiam rian ka rak tuah lio zong ah khan tampi aa kawmmi kan si cun amah i a skill kha ka ka theih mah lio tein khan rian ṭuan ding te bantuk kha kan rak i chimh pah mi um te amah kha ka chimh lawlaw i rian kha mah kha kha a tak khotu ding minung kha kan kawl hna tikah tunai i kan target kha CDM a lutmi pawl caah alternative income ngah ding in khan mah kha kha rian CDM lutmi chungin mah bantuk knitting crochet thiammi pawl kha kan kan sawm hna kan auh hna cun a thiam lomi zong cun CDM si lomi i a thiammi zong kha tikhan kan sawm hna. E tikhan minung pahra kha siama niang nih khan a sawm khawh i hmailei ah cun amah zong kha tikhan biaruah ding kha mu tampi khi chim ding khi um. E makhan minung pahra he kan se tu lio khi makhan 2022 2021 October in khan mah sung hau timi kha kan rak thok. E ma ding khan kan hun tuah e ma kha minung kha kan kan hun sawm hna kan fial hna te design zong kha kan chim hna tu mi bantuk la te hna zong kan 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 ca hna Laitlang lei kan kuat hna. A karlak la ca le la kuat hmanh ah khan a rau tuk zia sia cun Gangaw lam te hna Kalay lam te hna a pih dih te bantuk te hna si tiah khan October i kan kan thokmi kha Jan December hrawng lawng khan la te hna kha Hakha phan kho. Ema kha khan cun kan ta ema kha January February hrawng hrawng khan cun product sample kha a chuak cang. E atu e te ah khan January ah khan Facebook page kha kan hun tuah. E nai te taktak lawng ah khan April thla hrawng lawng ah khan biatak tein product kha chuak kho e launch kan tuah mi kha si. Ema kha kha ema kha kha kum khat chung vialte kan rak cawlcang dan kha atu hi mipi nih kan hmuh hmasa intro kan tuah hmasa lio lawng khi hun si rih sunghno kong he. A ṭha tuk, a ṭha tuk na van sau nawn te sunghno kong ka pehtlai na van kan fian ka lawm. A ruang bik te ka van uar ngaimi pakhat te cu van han hal chap rih ko ding law. A rengreng ah zei ruang ah dah sunghno timi te khi nan rak hman a biafang te hi zapi nih sunghno timi te cu atu ah hin van van peh chap ka duhmi cu sunghno ka nu hei ti bantuk pawl nu le ni caan hei si bantuk pa khi te aa tong thiam ngai ti ka ruah i ruang te theng khin dah sunghno timi te hi chuah ning si timi ka tawifiannak tein fian awk a ṭha mi Yeah, a ṭha tuk mah kha biahalnak te kha. E sunghno he te khan atu nai bantuk in khan maw kan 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 in kan intention cu CDM ca khan income alternative income hmuhnak ding ah khan a si pin ah khan sunghno i kan hmuhmi profit 20% he single parents te me Lai holh in ka chim thiam lo Lai holh in biafang um rira lo ka te ma kha rak kan rak kan phuah piak te o thei mi ni te mo e single parents pawl hna bawmhnak caah khan kan hman lai te khan kan te i a hram thawk ah khan cu single mother te khan bawmh ding ka te keimah hi single mother ka si e ma bantuk na tin keimah hi privileged single mother ka si keimah hi thluachuah comi cun chungkhar zong nih bawmh tukmi support tuah tukmi khi ka si tikah single mother ka sinak khan zeihmanh khi ka harnak khi um lo sinain Laitlang i ummi mu patriarchy society nih chilh tukmi Laitlang bantuk ah khan single mother si kha a fawi lo timi kha ka theih ma kha kha si tikah amah kha bawmhnak ding caah tiah kan ti tikah mother timi ti kha mu sunghno tikhan sunghno nu nu ahcun single mother si zongah mother si zongah kan i khat dih ma kha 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 ruangah khan sunghno timi ti kha a min kan peknak cu si. Tuk kan lawm. Silo lai ka hin ka bia a sau tuk Christina na ka ka zoh pah lo pang tu he. I think Christina lai ah ka van mer lai ko. Christina tu nih a ṭha rem te ning in nan biaruahnak kha caan van kal te seh. Christina nang na caan kan pek ka lawm. Lawm ve tunai kha ki internet lai kha a van ta le amah duh in a mit le sorry bak si. Atu kha sunhau kong nan van i ceih pah i khika nan phanh cu ka thei lo sinate khan keimah nih khan ka van in hal lai i te u ena. CCN lawmhnak cu chim cang ko lai na te khan hi bantuk in na caan tampi lakah CCN he biaruah ding in caan ṭha na kan pek caah keimah pumpak zong ka lawm i CCN zong kan i lawm tuk timi te kha ka van chim hmaisa duh. A si ahcun hi sunghno timi te hi nangmah lawng maw na rak thawk asiloah midang bawmchantu dangdang hna na ngei maw timi te hi chim awk a ṭhat si ahcun hun ka chim kho law ka lawm ko hnga. Mah sunghno he keimah lawng ka lo. Keimah lawng zong nih khan ka thawk khawh ding rian zong khi a si lo. Zei ruangah ti si ahcun sunghno cu Laitlang le Bruce Lee rian Laitlang i um i Thamu an tuahmi rian thamu le US ah kan tuah hna lo mah ruang khan Laitlang ah khan rian ṭuanpi pawl kha kaa sawm hna. Niang Ngoih Cin timi tampi nan theih ko lai. Ha business tampi zong ngei. Kan rian zong ṭuanmi si amah khan tikhan kan i bawm i ani he cun business a tuah pinah amah he atu i fungphiar tah a thiam taktak mi si. Amah tein khan amah he pawcawmnak caah a hmang lo na tein a hmuhmi paoh khi tah khawh dih ngakchia lio tein rak tahmi si te ah khan cun atu i kan project zong cu tu bantukin fungphiar si te ah khan amah kha skill person expert zong khi si mu ani kha expertise minung bantukin khan kan hmai keimah tu nih khan marketing le alang adangdang idea concept pawl kha le cun phaisa tu kha cu kan pahnih in a zat cio tein khan te khan kan na bawm i khan kan thok mi cu si siama niang he cun. Oh, kan i lawm tuk. A si ahcun hi sunghno timi thil tete hi ka van zoh i Facebook cung zongah siseh vai le zei kan ti la mi nih an hrukmi tete hi pakhat pahnih ka hmuh pahmi te ka van zoh tikah hin a brand a ṭha tuk. Cu zeiti bantuk idea khin na hoi chuah timi khi ka ruah ah khin ka uar kho tuk. Mahi sunghno timi nih hin ta zei bantuk thil pawl khi dah nan chuahmi a si timi te hi van ka chim kho ṭhan law. Mah na biahalnak cu tuk. Sunghno he sunghno he fungphiar si maw la he Kawlram chung a chuakmi la bak te khi cotton te lapar in kut in thlurmi cun seh in khan maw seiyung in khan an tuah na tein organic cotton 100% cotton bak te khi si. E cun pi ah Laitlang Kawlram ah khan an cin i maw Kawlram chuakmi thing thing pawl he natural dye an ti Mirang nih cun maw kokek thing hram ti bantuk cun thing phaw ti bantuk cun thing hnah thing thei he mah lawng tein khan a la color he natural tabawa lawng tein khan buhmi si. E mah he chemical pakhat hmanh aa tel lo. E mah khakha hlan lio e kan pi le te chan lio e amah tein la an i cin amah tein la an i buhmi la bantuk phun in khan kan sermi pawl si. Angki a phunphun te hmailei ahcun design khi a phunphun in kan kal te le atu lio hi cu taste nak ah le cun atu hi a ra lai ding hi fall te bantuk winter te bantuk rah chin khan angki lum tete cun muffler scarf te bantuk tete puan te bantuk tete kha fungphiar in tah khawhmi thilri paohpaoh kha mu kan chuah te ding pawl khi si. Kan hmanmi cu a bik in cun Kawlram chung chuakmi. Nese cun atu lio te ah cun Kawlram he phaisa a har tuk cu kan zapi nih kan theih cio. Phaisa a har tuk te ah khan Kawlram chungah khan zeitindah a lenglei in maw ramdang lei phaisa kha zeitindah a luh khawh lai timi kha kan kan ruah ngaingai. Mah ruang khan a lenglei ah raw material cawk ding pakhat hmanh khi kan tuah lo. Atu i a la in a donghnak a thilri tiang kha Kawlram chung i chuak dihmi si tikah khan sunghno i phaisa vialte kha sunghno i banabia thil a kan cawkmi phaisa vialte kha Kawlram chungah khan zakhat ah zakhat a lut ding khi si. Cun a taktu hna sinah siseh, la a chuahtu hna sinah siseh, maw la a buhtu hna sinah siseh, zapi tein Kawlram ah khan tikhan phaisa kha a lut ding khi si. Mah khakha mah thilri tete kha natural dye cun 100% made in Myanmar product pawl kha kan chuahmi cu si. A ṭha kho tuk. Bia tlamtling tein na van ka leh khawh caah kaa lawm tuk. A si ahcun u Lai lai he an tlawmpal ṭha rua lo te. Aw, ka lai hi a van thiang ngaingai. Wifi ka hmang Oh, sorry bak si. Te lo sau. Lo tu zong nih rak kan kan piak ta te. Mah tein a pit lengmang le ka van i zuam lai. A si ahcun minung pakhat nih thil pakhat khat kan tuah a si ahcun hmuitinhmi te khi kan ngei tawn, goal te khi kan ngei tawn. Cu ve bantukin hi sunghno nan tuahmi, nan tuah hnawhchanmi aa tinhmi te hi tah na van kan chim ko hnga maw? Se sunghno nih a bik in kan timhmi cu atu bantukin Kawlram chung chuakmi maw Myanmar ram chuakmi thil le cun Laitlang i Chin State Laitlang Chinland in a chuakmi thil pawl kha quality ṭha bikmi quality in maw chuah khawh ding kha si. E quality ṭha bik tete ah khin maw Pathian thil sermi kokek tluk in a ṭhami quality khi um ti lo. Cun atu cu natural dye Pathian nih sermi ning tein Pathian nih a kan pekmi ning tein khin kan tuah dihmi si mi hi he a ṭha bik khi si cang ko atu kan thilri hi. Bianabia chemical hna kan hei hman sisi ahcun chemical ah khan chemical kha zeitin the percentage kha zeitluk in dah ṭha ṭha lo timi kha a phunphun khi um lai kawmcian ah khan maw sinain kannih cu kokek thilri in hmanmi lawng ti khi si tiah khan Pathian ser Pathian sermi ning tein khan maw thil kha kan hun chuah tikah mah bantuk kha Kawlram Myanmar ram chuak product local product le cun Laitlang chuak product a ṭha bikmi quality in zuar in mah i kan hmuhmi income in khan Myanmar ram economic ah khan maw zeimawzat a bawmchantu cun Chinland Chinram economic caah khan a bawmchantu bawmchantu te ah khan atu bantukin CDM movement pi zong he atu hi ongoing a kal cuahmah liomi si mi he atu tiang ah mi he tha ṭhawn ding ah khan tampi khi maw thazaang pek a herh rihmi khi si tikah khan mah ah khan thazaang zeimawzat kha maw kanmah nih kan pek khawh chung kha pek khawh ding kha mah kha kan i timhmi cu si. Cun khattelei ah khan atu ka chim bantukin mah bantuk i kan kutzung i a chuakmi in khan bawmh a herhmi single parents pawl zong kha khattelei in khan bawmh khawh ding. Mah pawl kha kan i timhmi si i nu pawl rian rian sersiam piak dingah cun nu lawng si loin pa CDM cawlcanghnak ah aa telmi paohpaoh le single parent simi paohpaoh kha mu bawmhchanh khawhnak ding caah tiah kan i timhmi pawl cu si. A ṭha tuk hringhran. Pathian tu nih hmailei zongah hinak a let in sunghno zong hi cawi chin sehlaw rianṭuantu nangmah zong siseh a dangdang a taktu zong Pathian tu nih damnak thluachuah pe chin ko hna seh. A si ahcun sunghno he pehtlai in kan hal khawh lomi zong siseh cun kan hal kan hal lomi zong chung zong in khan tete a herhmi um khan cun te le velo deuh te khan chim na duhmi hna um a si khan cun van ka chim ta law. Sehsung no he tu he brand na maw brand na kan hun logo brand na kan hun thok ka ti si e. Atu lawng ah hin product he introduction kan tuah lio si tikah mi tampi nih khan a kan thei rih lo. Mah kha si tikah zeitin kan ti lai atu lio te he kan ram nih la bawmh khi a har tuk cang tikah khan maw CDM lei ah siseh atu bantukin single parents ah khan ralzam mi zong khi tampi an um. Bawmh kan herh tuk lio ti khi si. E mah kha si tikah kan thil atu in hin a hun kan theih pah cang na tiin thilri zong kha atu he a cheubang lawng khi chuak rih Kawlram Laitlang in Kawlram Kawlram in atu bantuk US tiang rak phanhnak ding a lam hmanh khi mu a rau tuk. Atu he khoi thla nga chung kan tah ko na tiin thilri hmanh kha tampi kan ngei kho rih lo. Atu he a ṭhep khatnak lawng kan kuat khawh rih, a ṭhep hnihnak he atu he May thla dih lei lawng ah rak phan lai ti bantuk in khan si. Kan rianṭuan ning he kan i timhmi pi khi cu a va ngan tuk ko na tiin kan thok ka lawng te si te ah khan mu tlawmpal khi zeitin kan ti lai kan kan atu he kan thok ka te lawng khi si tam tampi khi chambaunak le mu i zuam ding khi a tampi khi um rih. Asinatein rak kan bawm ko u kan thilri cawknak zong in siseh cu pinah khan atu bantukin naite ah khan sunghno e 20% profit he mu single parents caah kan nan bawmh hna lai bawmh a herhmi nih rak ka chawn u tiin khin ka ti hna. Zeiruang ah dah ti khin ka ti ti si ahcun Laitlang ah he mu single parents kong he pehtlai in data zeihmanh rak um lo. Minung pa zeizah dah single parent an si, zeiruang ah dah single parent an si, zei bantuk dah an harnak si timi pawl khi mu research tuahmi phu zong khi mu ka hei chawnh biak hna i an um lo. An um lo ti khawh si. Mah bantuk te hna si tikah bianabia kanmah nih sunghno i 20% nih single parents kan bawmh hna lai kan ti. Sinain single parents kha khoika dah an um i zei bantuk dah bawmh an herh timi kha ṭha te kan theih hna lo tiah khan keimah tu nih khan private in khan mah ti khan bawmh a herhmi kha rak ka chawn u ti khan ka ti hna i nithum nili chungah minung pakul leng hrawng kha bawmh a herhmi kha urgent bang in khan ti khan rak kan chawnh. I mah kha kha a tam deuh cu ralzam mi an si. Cun CDM lutmi zong tampi an um. I a hlan ah khan bawmh a rak herh lomi mah le rian tein maw mah tein mah ka fa he keimah nih ka zoh khawh lai tein rak ummi lawng te khin si ko bawmh a herh lo single parent an si ko nain. Sinain tulio boruak ruangah CDM an luh ruangah punghman in maw an ngah tawnmi income te lahkhah thlahlawh kha an hmu kho ti lo. Cun ka dangdang bawmhnak tete cu um ko nain tulio cu kan theih bangin bawmhnak khuaza kip ah khin bawmhnak lawng te a herh lio si tikah khan tikhan a hermi khin tam ngai te. He tampi zong khi atu kan i chawnh lio hmanh ah khin a vansangmi khi tampi an um. E mah khakha kan nih nih le sunghno he kan thok ka ti si tikah khan mah vialte kha kan bawm kho rih hna lo. Kan business hmanh hi zeitindah a stable lai timi lawng khi si rih tikah khan e mah ruangah khan ka ruahmi cu mah bantuk in single parents le maw bawmh a duhmi hna nih khan cun direct in khan rak kan contact ko law donation khi maw a dang tein khan rak kan pe ko law mah hihi business caah si lem loin mah single parents bawmhnak ah khan kan pek hna lai na kan bawmhmi kha nanmah nih khan maw thil zong na kan cawk khawh thil na kan cawk zong kha CDM bawmh si single parent bawmh si cu pinah thil cawk pinah ah mi hi cu single parent chungkhar pakhat caah anmah thlakhat ca te ah an ei ding man ti hi cu mah zah ta cu kan bawmh ko hna lai ti bantuk in maw promise bantuk kha hmailei zong ah tam deuh mah kong ah hin tam deuh cu advocacy kan tuah lai thawngthanhnak kan tuah lai sinain atu lio te zong ah khan mah bantuk tuah kha kan i tim. E atu minung pa zeizah dah an herh zeitin dah an herh timi data kha tu hi ka lak thluahmah lio si list ka tuah cuahmah lio si e mah ti hna zong kha hmailei ahcun e asinain confidential ahodah kan bawmh hna e zei bantuk minung dah kan bawmh hna timi kha cu confidential in kan chiah zei ruang si ahcun aho paoh kha kanmah nih amah amah kan bawmh hna ruangah mati khin maw an konglam phozar ding kha ka duh lem lo ka tim lem lo natein na kan zumh si ahcun zei bantuk minung dah kan si zei bantuk rian dah kan ṭuan timi kha cu na kan hmuh cang ko mah kha si tikah na kan zumh si ahcun rak kan bawm u law bawmh a harmi sinah khan direct a phanh ding in khan kan tuah le mu kan i zuam lai. Cun hmailei ah mah hihi kan ṭhang tam deuh kan kan ṭhancho i tam deuh kan bawmh khawh hna cun anmah bawmhnak a hmumi zong nih ah kan konglam te hi cu mipi zong nih theih ding ah kan siang ko tiah kan ti si le ah anih nih hi cu mati hin bawmhnak kan pek hna i mati hin si timi an story tete zong kha kan rak langhter te hna lai na ti mah hlan ah khan cun ahodah zeitin dah kan bawmh timi khi cu kan langhter rih lai lo. Mah ruangah khan trust base lungwa zumhnak bang in khan mah hihi na kan bawmh duh si sia khan cun private zong in khan maw keimah ka si zongah siama niang si zongah khan te khan rak kan pehtlai u law sunghno nih nan project ah khan maw zeitindah kan nan bawmh khawh hna lai single parents ralzam mi an tampi tunai ka chim bantuk CDM a lutmi an tampi mah khan single parent an si dih minung pahnih thazaang an fale maw fa an zohkhanh hna natein nupa ti pahnih thazaang si loin nu pakhat lawng nih pa pakhat lawng nih a fa kha a zoh hna tikah chambaunak tampi um. A fa zohnak ruangah a lengah kuli rian te hna a hlawh kho lomi ti bantuk a fa no rih ruangah maw bantuk ti hna kha um te ah khan i urgent in khan bawmhnak a che khan maw na ting tala bawmhnak an herh lio te khi si ma kha kha si tikah khan tampi kha bawmhnak an herh ko ma tu zong kha tam deuh zong hmailei zong thong an rak thanh te lai i karlak ah khan maw atu zohmi chung in khan maw bawmh a duhmi cun tam deuh theih duhmi nih cun private zong in khan rak pehtlai te ko timi te kha chimchih ka duh. Ka lawm tuk. Tlam tuk hringhran ka lawm tuk ve. A si ahcun kha vial kha sunghno kha hei van siseh law te section 2 nak lei ka van kal lai i ID kong he pehtlai in khan biahalnak tlawmpal van ngei ṭhan lai i ID na thawknak ah kum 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 zeizat ah khan dah na rak thawk? Cun zei ruang theng te ah khin dah ID timi te hi na rak i thim? A min te hi a cute tuk ka ti. Auh ding te le a thil thuam na chuahmi ning tete an color siseh a design te hrimhrim khi aa kaih tuk. Zei ruang cun ID i a sullam a min sullam te hi van kan chim kho ti. Si ID hi 2012 2014 ah hin ka thawk i atu he kum riat le tlawmpal kan si cang i kan thawknak le rian kan ṭuannak he mu. I ID tiah ka peknak sullam cu ID timi sullam hi Lai holh si ID hi mu Lai holh si Lai biafang ti si ko. Zei midang nih cun Mirang holh ah khin tampi a rat mi khin um i Lai holh ti si Lai natin tikhin nifatin chimmi bia khi cu si lem lo holh khi cu si lem lo hla te bantuk biazai te bantuk deuh ah hmanmi khi si. A sullam cu ID cu thil pakhat i duh a nun chin lengmang nak yang a neihnak te bantuk khi si. E ma kha kha minung zong ah hman khawh nga bianabia ah atu nangmah Christina he ID ngei tuk e te bantuk zong khi hman khawh nga silole thingkung pangpar in maw mah thingkung te cu mah thinghnah te cu ID ṭha tuk te bantuk in khan maw zei paoh te kha milung a lami thilri pakhat te kha maw mon a thiammi te bantuk he enchanted khi si mirang e a neih bik khi cu mah bantuk khi si. Mah biafang te kha atu Salai Ṭial Awi Thang, Salai Zing Mang biazai phan a simi cun keimah i ka u bantuk ruahnak cheutu zong a rak simi amah nih khan biazai ṭialnak min ah khan a rak ka sakmi si. E mah min te kha atu Laithil kong maw rian ka hun thok te ah khan min kha tampi a phunphun kha ka ruat. Sinain ID he aa tlak bik aa rem bik tein khan ka ruat he keimah ka biazai ṭialnak min si ko na tiin khan atu he Laithil min brand min zong ah khan ka hman chih i mah kha kha min kong le sullam ti cu si ko. Aa dawh khawh tuk ding cu ID timi sullam le a min te atu bak khan kaa fiang ve. A hlan ah cun ka thei ve lo. Atu lawng hmanh ka van theih i a ṭha tuk hringhran. A si ahcun Laithil hi zun khat cu chim lo angki puan te atu ka ei mi te hna hmanh hi a tlawm bik ahcun zarh hnih cu a rau lai te ka zumh. Thiam tah cu ka thiam lo na tein ka ka ruahnak ah khin hi zun khat kan i hruk khawh hanak ding kan i fenh khawhnak ding ah khin ta khin a rau ngai lai cu mu thlakhat thlahnih hrawng khi a hoi rau hnga si kaw caan tam ngai a la ma a tak tu i thlahlawh na pek hna hei si kaw mah i an tahmi a caan le na pekmi hna thlahlawh ti ko. Mah cucun amah an von lim i ma an thiam an tahmi na von zuar chimmi na hmuh ṭhanmi khi tah aa kaih te na zum na ruat maw asiloah na sungh caan hna tah a um maw timi te kha tah khi fian awk le chim awk a ṭhat a si ahcun van kan chim kho ta law. Se chim khawh nga zate zate cu mah khan na ka halmi ah khan trade secret timi a lenglei mi nih theih lo ding tete zong kha tampi aa tel i chim khawh zate kha kan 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 hrawmh khawh zat hna kha kan hrawmh hna lai. Bianabia atu na aimi puan te hi thiam sin ta a si sia ahcun nihnih hrawng lawng rau lai ka palh lo si sia cun maw nihnih nithum hrawng lawng rau lai thiam sin in tah thiam sin timi cu kawl thiam ti zong in an ti ṭhut i mu kut he ke he tein khin tahmi bantuk thiam sin khi si. E ma kha cun natein keng awh mu atu kan pi le kan nu le nih an tahmi lai lai thiam taktak te keng awh thiam in tah si sia cun ma kha kha thlakhat hrawng cu a rau lai tlawm bik. Ema kha kha zeitluk in dah aa thlau timi kha maw thiam sin tah le atu kut tah kha. Ema kha si tikah thlakhat chung thlahlawh thlahlawh kha hei tuak ko usih law mu. Ema thil ah khan a hlan rian kan rak thawk ka le cun kum thong hnih le hlei riat hlei kua tiang khi mah kha kha pricing na ka halmi kha business term in cun pricing costing ti khi si. Costing zeidah dah dih maw lakha cun laman cun a rauh caan a kuat man ti bantuk hna kha costing si mah dih hnu in khan profit margin kha mu a miak kha mah za kan ṭin lai ti in khan pricing a zuar man kha te hmat khi si. E mah te hna he tu he te hin ka chim ko na te rian ka rak thawk ka khan cun ka rak thei lo pakhat hmanh kha. E cun ka thawk ka kum khat kum hnih tiang hmanh khi kum khat hnu hrawng lawng ah khan tlawmpal business training workshop hna ka kai hnu lawng ah khan mah term te bantuk le mah bantuk concept pawl kha ka hun theih mi si. E rian ka thawk ka khan cun a tah man le a lam man lawng kha ka hun tuak i kuat man te hna zong kha tuak tuak caan ka philh caan te hna kha um cun a la kha thla chung a rauh caan te hna zong kha ka tuak thiam lo caan kha um i kan rak sung tuk kan sung tuk kan sung peng ko. E na saupi kan sung rian hi tu hi kum riat chung se kum nga chung hrawng hi cu kan sung peng ko. Minus minus in khin kan kal peng. E ma tia khe ma cung atu he bia hon bia le lam phan ah khan thiam ta tampi sin zong ah khan lunglawmhnak bia khi chim ka duh. E tu bantuk ID he nihin bantuk dirhmun kan ti tiah khin ka tu he kan ṭhawng ṭha tuk tinak khi si loin khin mu ka zeitin kan ti la kan thoknak nak in khin a ṭha deuh mi dirhmun kan phanh khawhnak a ruang hi thiam ta vialte zong nih khan lungsau tein tiasa cun cheukhat caan hna cun kan thok ah kum khat kum kum hnih hrawng ah khan cun lakhah hmanh khi a caan tling tein khin ka ka pek khawh lo caan hna khi tampi um Laitlang ah khin ti khin ka um ve pakhat hnu pakhat kha bia ka ruah hna thiam ka hei tahter hna cun ka zuar chom hna cheukhat cu lakha in kan na pe a pe mi khi kan um thiam in i tak mi khi cu lakha kan na pe a leng i tak mi khi cu tikhan a tam men tein khan kan si hna i rian kan thawk ka lio hrawnghrang kha cu tu thla ca lakha he a tling in khin kan ngei kho bal lo e tein khin thla fatin te khi leiba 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 peng in khin kum nga chung kum ruk chung vialte kha tikhan kan rak tuah. Asinain atu bantuk in atu na chimmi pawl a rauh caan te hna a kuat man costing pricing hna ka hun thei dih hnu in khan a man tete zong kha tlawmpal ka hun remh thluahmah. Sinain a thawk ka in cheukhat a man cu aa remh khawh lomi zong khan an um i a sungh ning khan tikhan kan zuar pahmi zong khan an um. Sinain a hnu in khan maw atu a rauh caan te hna zong kha tuak chih in khan maw a man kha duhsah tete in khan tikhan a hauh dan kha ka hun thiam cang te ah khin a miak cu kan miak lo na tein khan rian a kal khawhnak ding tiang in khan atu hi cu kan kal kho cang. E tam bik cu kan thil a man hi maw kan thil e profit 80% hi cu 60 to 80% te ma hi cu thiamta sinah direct a phan timi hi cu kan chim ngam. E a dang tu kha 40 20 to 40% tu kha atu administration ah siseh cun raw material cawknak ah siseh cun management lei ah khan tikhin kan hman i profit ngaingai khi mu ka ngai rih lo kan ti le cu e atu lawng ah khin tlawmpal te a hon i zeitin kan ti le rian kha a hlan bantukin leiba in khan atu hi cu tlawmpal te kan ṭhanchonak cu lahkhah kha leiba kan bat te hna lo thiam ta pu kha an dih le cangka te te khin kan pek khawh lengmang hna e a caan caan atu lio hrawnghrang hi cu phaisa kuat hna a hon har pah tawn i vikhat kuat ah khan tampi aa kuat khawh lo caan te bantuk dah ti lo ah khan cun lahkhah zong kha tikhin a tling tein tikhin kan pek khawh cang hna mah ti tu kha kan hon ṭhanchonak cu si. Na ka lehmi kan chim kho dih ma dik. Ka lawm tuk. Kan hal halmi tlamtling na caah ka lawm tuk. Zei paoh thil kan tuahmi hi sung caan miak caan ti lai cu sung caan um bantuk miak caan zong um ve te lai. Sinatein lungsau thinfual tein ka chin lengmang ko timi te kha van chim kan duh. A ṭha tuk hringhran. A si Okay. Mah khan chimchi ka philmi cu business a thiammi maw chawlehnak a thiammi nih cun naite ah khan kan hawi pakhat he khan bia kan i ruah i anih hi an family ning a hlan tein an nu le pa an pi le pu chan khin business rak tuahmi khin si hna. E amah nih chimmi cu business pakhat tuah ahcun a sung ding ca zongah khan tuak chih in bianabia ah tinghnih rian an thok ding si ahcun tingli kha kan ngeih hnu lawngah rian pakhat kan thok te si. Ka cu mah te hna kha ka rak thei lo rian ka thok lio ah khan phaisa pia khat hmanh ngei lo in ka rak thok e. Kha kha mah ruang khan amah zong kha capo biatak in ka ti kei cu sungh ka ngei lo ka ti zeihmanh um lo in ka rak thok te ah khan kan hmuhmi paoh kha a miak si ko ka hei ti. Mah kha kha entrepreneur kan sinak te maw sung ti train kan sinak te kha mah pakhat zong kha aa tel chih. Si si. A ṭha tuk hringhran. A si ahcun biahalnak kha ka van peh colh ko lai i hi thil design i tuahmi pawl hi tah midang sin in midang nih copy hna an in tuah bal maw? Copy ka ti khi a lai ka van chim si ahcun copy cawn ka ti lai cu ti copy i cawn khi an in bal maw? An in tuahpiak a si ahcun hi copy an tuahmi sehta an a si pek midang nih na tuahmi design nangmah nih na chun bakmi design te an in copy mi nih hin ta zeitluk in dah nangmah nih design na chunmi rian na ṭuannak ah zeitluk in dah donkhannak an pek sungzatlaknak an pek. Si e Kawlram ah cun mu patent law timi tu atu bantuk atu na chimmi copy tuahmi khi a ye-yunak law khi a nung lo. E mah tikah hin creative industry ummi artist pawl tu i hlatialtu si hna ah catialtu hna si hna ah cun kanmah bantukin product create tuah i a chuahmi vialte caah khan zeihmanh protection khi um lo. E rian hi 2014 ah khin ka thok i thawi lo ni tial thawi tanh lo maw in khin ka rak thok i mah khakha thawi tanh lo cu thawi khi aa tanh lo tiah khin a hun fawi tuk cang cu. Sinain kuttah in khin cun zarh hnih hrawng a rau ṭhiamṭhiam. Nain thiam sin in tah sia cun hni hna khi nikhat ah zun khat in khin an lim khawh. E mah te khin si tikah rian kan thok lio tein khan kan ta e ramdang lei hna kan kuat cun post thil kan zuar tikah online thil kan zuar tikah kan thil hmanthlak kan ngeihmi kha dawr bantuk in khan online dawr bantuk khan on i cang i online ah khan tikhan kan hun piah hna tikah mipi nih an na hmuh i thiam tah pawl zong nih khan an na hmuh i a kan cawn dih ma kha kha atu bantuk in thawitan lo bala an ti. Atu hi Kawl nih min a phunphun in khin mu tungpan bala te bantuk in khin a phunphun in khin min Kawl thiam sin tak tu pawl nih khin min khin an hei sak. E a ke nih cun ni tial thawi tanh lo te bantuk in khin ma design pawl kha kan hun thoknak se 2013 hrawng in khan design cu chuak cang 14 lawng ah khan kan zuar thok. E mah te hna kha a kan cawn te ah khan kan nih nih tunai ka chim bantuk in thawi tanh lo si hmanh ah khan maw zun khat hmanh ah khan zarh hnih hrawng rau mi kha thiam sin in cun nikhat ah zun khat bantuk in an chuah khawh cang tiah tampi an chuah khawh cang tiah khan kan nih kan kan design idea kha an lak i thil kha tampi khan an zuar i mah an zuar mi vialte a cawtu phaisa vialte kha kanmah sungh si cang ko mah kha kha kanmah e thawi tan lo ti sia te Laimi nih tampi kan ruah ṭheo tawnmi cu Lai thil tham cu i cawn cio pei si ko cu timi kha a phung pei si ko cu tihin pei mi dang tahmi pei kan i zoh i kan i cawn ve i kan tah ve ko cu timi kha tampi khi a um ṭheo keimah zong hi a rak kan chimh lengmang tawn. Sinain a taktak si sia cun a rak um bal lomi thil tuah a tuahtu kha a tuahtu nih khin nawl ngeihnak kha a ngei copyright maw tu bantukin IP rights kha a ngei. I atu i hnitial thawi tanh lo ti bantuk te hna cu a hlan ah a rak um lomi si cu a hlan ah rak um ding si cun Lai thil ah khin tampi khi rak um cang. Asinain a rak um bal lo cu kanmah ID nih kan chuah hnu lawngah mi nih idea an ngah aw tu zong hin pei tah khawh ngah ko cu tin khin a rak kan cawn i an chuah khawhmi si cu mu mah kha i kanmah thil an i cawnmi kha ti khan an i thei tawn lo. Cun mah kong ah hin Lai thiam takmi khua lei hna ka tlawn tawn ah hin ka hal lengmang tawn hna. Hlan lio ah hin ta mi hin ma nan i cawn chuchuh ko minung pakhat nih a ban mi thawi a thar maw thiam tak zung thiam minung nih cun create thawi thar kha an cawih lengmang an tah lengmang ko cu mu. Mah bantuk hna a thokmi ca hin ta zeihmanh a um lo maw maw ti hin ma nan nan siang ko ma ti hin ka hei hal ko hna cu. E mah i tampi nih a kan timi cu mah hin upa pawl nih cun nan theih rih ko lai cun thiam tak taktak mi minung pawl nih cun hlan i khua lei i maw sining te kha hlan minung nih cun nan theih ko lai. Mah cu zei dah si ti si ahcun minung pakhat nih a thiam kha bianabia ah nangmah kha Christina te nangmah na nu nangmah he thiam tak thiam tuk mi na si hnga. E nangmah sin i na thiam ta mi kha keimah nih khan i cawn ka duh si si ahcun nangmah sinah arte pum khat ma si lo le facang te ma tein khan len e a na thiam ta mi te hi i cawn ka duh tein khan i len kai se cun rak ka ban piak ve tein khan sawm se ma kha kha copyright hlan lio i mindset ah rak um mi credit pek le cun amah i zeitin te le IP rights kha an upatnak le a covo kha an peknak kha se ma ma kha kha ma bantuk te kha a rak um. E na te ma kha kong kha an thei tuk hna lo an thei te hna lo an philh dih thiam ta zong nih khan philh dih ma bantuk kha cun tampi nih khan ti khan an zoh i an tah cio ko cun cheukhat cu kanmah le kanmah kan i theih bik cu thiam ta ah khin mu cun thiam ta si zongah a dangdang thil tuah si zongah keimah tein ka tuahmi thil maw si mah thil hi mu silole ka khatkhat ah kaa hmuh ruangah ka cawnmi maw si timi cu mi a dangnak in kanmah nih kan i theih bik cu mu ka chim duhnak cu mu mah khakha te kha kanmah le kanmah i hlen lo ding cun Khrihfa kan sinak ah Pathian nih cawnpiaknak Bible cawnpiaknak zongah khan mu fiar lo ding timi bantuk kha um i kanmah nih kan chuahmi kanmah ta si lomi mi thil bak te kan i cawnmi kan tuahmi cu mah khakha fiar kha si cang cu midang dum i ummi thingthei kha a ngeitu theih loin ei he khan aa va khat cang ko e mah khakha an thei thiam tawn lo e mah khakha si tikah khan tampi khi atu copy a kan cawn ruangah khin tampi kan rian kha a ṭhancho ding tluk in khin a ṭhangcho lo. Bianabia zun zakhat kanmah nih kan manh hnga dingmi kha thiam sin thil zun zakhat kha an i ngeih cang ah khan cun kanmah thil kha a kan caw ti lo i mah vialte kha kum riat chungah zeitluk in dah kan sungh cang timi kha cu copy a chuahtu copy a cawtu nan inn bizu khan rak i check ulaw ID thil copy zun zeizah dah nan ngeih timi kha rak i check ulaw nanmah hrimhrim nih zeizah dah maw na kan sunghter cang timi kha nan i theih te ko lai. Ka lawm tuk. Mah bak kha ka ruah ve mi si. Laimi hi mah tein creative khi kan nei tuk lo ti ka ruah ve. Copy deuh khi a fawi deuh caah khi maw ka khi a fawi deuh mi paoh kha kan nih nih cu kan uar i ṭhanchonak a kan dawn ngai tiah ka hmuh. A si ahcun a dang lei ka van hal ṭhan lai i hi Hi bantuk thiamrun dirnak ah hin te zei zei hi bantuk dirhmun na phanhnak na phanh khawhnak ah hin tah zei bantuk harsatnak khi dah na ton na tonmi harsatnak zong a tampi lai i atu nai kan van halmi kong he khan pehtlai in harsatnak phunphun na tonmi chung in khan chim awk a ṭhami vialte kha van kan chim van kan hrawm ṭhan ding kan van sawm. Harsatnak hi a tampi ko. Rian ka ṭuan ka tein khan keimah hi atu bantukin chawlehnak hi ka sianginn kaimi zong hi literature te sape lai image ah khe ka lak i Mirang ca pawl kha kan rel hna. Mirang tuanbia pawl, Mirang biazai pawl, Mirang movie te hna kha kan zoh hna i zeitindah ca an ṭial i maw zeitindah kan nih ta kan ṭial ve la timi literature sape lehla nak kha keimah kha ka sianginn dihnak cu si. Keimah hi cun a hlan tein khan caṭial he ka huam tuk biazai zong ka ṭial tikah khan keimah sai sia ka si te lai tiin khin ka rak i ruah. Cun khatalei ah zuk suai hna ka huam, design lei, zung lei khi mu art lei khi kei cu ka huam ngai. Si tikah art lei le business te a rak kah tukmi si. Zeitin a rak kah ti sa cun art cu kanmah ca te lawngah tikhan mu kan duh ning khan tikhan kan tuah khawh art pakhat create kan tuah khan. Sinain business cu midang nih an duh ding in khan ruah chih khi hau kanmah duh ning lawng khin si lo. E keimah nih ka duh ning ka hun chuah i mi nih an duh lo i a kan cawk lo si cia cun ka sung ko le cu. Mah khakha a ralkah tukmi pahnih kha tikhin ka tuah tikah khan keimah pumpak hrimhrim in khan ke ka harh ngai te business mindset ngeih ding kha. Mah khakha tampi ka cawn. Atu nai ka chim bantukin ka chim chung zongah aa tel cang ko. A man hauh te hna zong he cun kan nih kan chungkhar he ka pa he pastor si. Mirum pakhat hmanh kan um lo. Ka nu lei zong in sia, ka pa lei zong sia, lo thlo le cang sia ṭuanmi le cun nurse ka nu hi nurse rak ṭuan. Mah bantuk lei deuh hi kan si tiah khin chawlehnak lei a ṭuanmi pakhat hmanh kan rak um bal lo tikah mah bantuk lei zong khi maw a theimi le ruahnak ngeimi khi tikhin kan rak um lo kan ka ti khawh. E cheukhat ka ṭa le khi kan hei um pah ko natein mah kan family a huapi in chim ah khan cun maw e business minung he kan rak si hna lo. Mi zeitin dah kan bawmh hna lai. Cun business cu a miak kha si. Hlan lio ah khan ka rak i theih palmi cu midang cung i miaknak si tiin khan business kha ka hun i ruah palh caan khi um. Cun Laimi tampi nih tu tiang ah hin mah ruahnak kha kan ngei. Business tiah cun mi cung zeitluk in dah kan miak khawh hna lai ti tuak tein khan kan ruah. Taktak si sia khan cun business, ethical business timi ah maw, ethical business timi cu a chuahtu ca he a cawtu ca he kap hnih in zeitindah win-win situation kanmah zong kan i hlawk lai, a cawtu zong an i hlawk ding kha zeitindah kan ruah lai timi kha si. Mah kha Kawl nih an chimmi cu mahlu tein zeiyong ba an timi bantuk khi mu mi bawmhchanh nan thiam lo, hlut nan thiam lo, nan hlut khawh lo si cun chawlehnak rian hi tuah u ti bak khi si ko. Mah bantuk khi si. Keimah zong atu bangin ka tuahmi hi mu khatalei ah business ka hun thawk tikah a bik in cun thiamta pawl rian hmuhnak ding caah khan thing ka hun thawk mi si. I atu ni tiang zong ah khin mah ka rian ṭuannak hin keimah ka pumpak ai ka miakmi te he atu ka min he va si ko lai mi nih na kan theih lai i mu ID Anna Biak Tha Mawi ka ma hi hi tuahmi si ma kha kha si ko. Sinatein mah ruang i motor zong ka cawk kho hlei lo, inn zong ka cawk kho hlei lo ka chim duhnak cu mu. E ka fa diaper man man he keimah tein he ka cawk kho lo, ka cawk kho lo kan ti ko le cu tikhin bia porh deuh in chim ah khan cu mu. E sinatein mah kha kha atu mah bantuk business ah khan cun mah bantuk kha zeitindah keimah zong kha ka yat ti khawh lai timi kha hon i ruah pah khi hon a hau chih cang te mah kha kha kanmah zong kan miak lai khatalei ah a dang zong an miak ding kha man khan si. Mah kha kha ka rak i harh tuk miak miak hauh timi kha e ka harh tuk phaisa man zong kha maw tuaktan ti hna zong kha ka rak thiam lo. E mah vialte kha ka harh cun phaisa zong kan ngei lo rengreng tu nai ka chim bantukin business tuah cu phaisa cu phaisa in kawl si ti kha mu tampi nih khan an ti. Kei cu mah bantuk kawl ding kha ka ngei lo. Natein zeidah ka ngeih ti si ahcun Pathian nih a ka pekmi talent ka ngei, thluak ka ngei, pahrang ka ngei, mah kha kha keimah i a yin hi cu si. Cun keimah ka pumpak le atu bantukin nanmah kan chimh hna bantukin khin keimah ka rian ṭuan duhnak ka dream le kaa timhmi vialte kha kan hnulei kum 2014 lio ah khan innkhat hnu innkhat thiam tak pawl kha ka kawl hna i bia ka ruah hna i tikhan pakhat hnu pakhat in khan thiamtah zapi Hakha chungah khin thiamtah minung 300 leng khi ka rak ton hna i mu kum 2014 15 karlak ah khin cun khuate ka kalnak kip ah khin minung kha tikhin ka khawn hna i mah kha kha keimah i yin hi pawl cun si i mah vialte kha physically lei zong in khin mu tampi harnak ka rak tong cun ka thluak hrimhrim kha rak ba tuk i minung pakhat cio zeitindah an lungluh ding ka chim lai cun rian cungah minung tampi rian ṭuan ṭinak si tikah khan maw thiamta pakhat cio kha zeitindah ka manage hna le ti bantuk te hna kha tampi ka rak i harh ngai i a bik in cun financial ka bia ka fun than si cun phaisa lei zong khin harnak tampi ka ngei. Khatalei ah minung lungthin put zong kha maw tampi ka rak thei lo. Cun Laitlang lei sining zong hi tampi ka rak thei lo. Jesuh cun kei hi Kawlram ṭhangmi ka si tiah khan Laitlang lei i phaisa a man da maw Kawlram phaisa a man hmanh khi aa dang ngai cu mah ti hna zong kha tuan ah khan ka rak thei lo i tampi khi mah ti hna khan ka lungre khi rak thei ngai ve. Kum 2014 cu kum 24 ka si lio si i buai ka ngah ka te Kawlram minung cu mah tluk in khin kan yin chet rih lo tiah khan maw lungre theih cun lahkhah te hna kha zeitindah ka pek hna le rian nih la ka thak laklawh cang lahkhah petu minung zong hi ka ngei cang hna asinain phaisa nih la ka ngei lo zeitindah lahkhah ka pek hna le ti bantuk lungre theihnak phunphun kha mah te hna kha tam bik cu lungre theihnak mah financial management lei ah maw mah te hna kha rak si cun thiamtah pawl kha zeitindah pakhat le pakhat karlak ah lungtlin lonak cun a bik in cun standard kha maw kan quality pawl kha zeitindah ka serep hna le timi kha cun thiamta cu thiam an tak an tak e an duh ning he hlan ah khan cun an ta a zung a ṭha mi nih ṭha tein ta zung rem lo mi nih tikhin an thiam ning an ta i an hmuh mi man cio ti kha tikhin an ngah tikah khan tikhin thil zun khat ah khan standard price timi kha a rak um lo. Mah bantuk te hna zong kha tuah khawh kha kan i zuam. Quality kha maw zeidah quality ṭhami si thiam tah zong kha zei bantuk dah nan tah lai timi te hna kha tampi ka train hna. Mah bantuk te hna kha train hna tete ah khan training ah zei te khi si loin kan i chawnhbiak hna an tahmi pawl kha ka cawn hna. Cun thiam tah kong zong kha ka rak thei tuk lo ka thawk ka cu. Thiam tah kong zong kha thiam thawi au dan te hna zong kha ka thei lo. Cun zeitin dah thiam tah keimah nih cun zuk in cun ka suai nain anih nih khan thiam tah ah khan ka suaimi kha zeitindah an tah lai timi a chim te hna kha ka rak thiam lo thawk ka cun e ka khuaruah khi rak har tuk zia hmanthlak zong nan hmu ko mi zei ruang dah nan tah khawh lo timi kha mu tu tete kha theihthiam lo nak tete zong kha thiam tah pawl la keimah kha rak zong khan tampi rak um sinain keimah tu nih khan ka cawn zeitin an au zeitin an an chim maw tu tete kha keimah kha cawn khawh kaa zuam i an theihthiam ding in khan te khan keimah le keimah lawng kha learning tampi ka tuah ema ti hna kha harnak ka rak tawnmi cu si. Ya chim ahcun dih le lo zan khua te ka chim khawh ti min le. Si te thil paoh hi harnak um ve bantuk in a nuamhnak zong um ve lai si kaw. A si ahcun a harnak lawng kan hal i a nuamhnak hna a um sual pingpang ah being nang designer zong na si designer na si ve bantuk in a harnak na van chim tik khan business woman khi na si deuh lo ruahchannak Laimi caah chonak lei deuh khin a kalmi le mi harsa khi bantuk in a kal deuhmi le being a designer sinak ah ti hi bantuk ah hin ta zei khi dah a nuamh biknak khi si a nuamh biknak na tinak te na feeling te khi van ka chim kho ta lo. Si ka lawm tuk mah ti khan a ka halmi hi tampi nih khin mah hal khi a kan philh tawn. A harnak lawng ti hi a kan chim i a har tuk bantuk in khi si. E taktak si si ahcun a nuam tuk mah rian ka tuahmi. E mah bantuk harnak rak tuahmi vialte zong kha kaa nuam tuk. Zeicahtiah keimah ka huam i ka passion te seh Lai thil he ka duh tuk, Lai thil tah zong he ka duh tuk. Cun design maw atu bantuk in Pathian nih a ka pekmi pahrang zuk suainak bantuk atu he thil pattern cu color pawl paci suai bantuk he khan aa lo ko Lai thil tak tah hi cu mu. Makhat si tikah ka huammi rian te ka ṭuan tikah khan kaa nuam tuk. E atu nai ka chim bantuk in lei lakkhah kong leiba te bantuk hna ahcun lungre theihnak cu tampi ko natein khattelei ah ah zei bantuk thil dah ka ka tahter hna lai zei bantuk thil dah an tah lai i ah ka chimmi ning tein ka duhmi ka mitthlam i ka suaimi ning tein an tah khawh i a hun thil a hun chuah i kaa nuamhmi ti kha zeihmanh nih khan aa thleng kho lo. Cun thiamtah pakhat le pakhat bia kan i ruah an harsatnak kha ka theih pi hna tampi ka bawm kho hna lo sinatein zeimawzat te thla fatin te maw mah in khan income zeimawzat te kha an na bawmh khawh i mah in pawcawmnak rian te bantuk taktak ah ka a chuah khawhmi he mah zong he kaa lawm tuk i keimah nih khin cun keimah private in cun zeihmanh pek awk ka ngei lo kan chungkhar zong mi ngei mi pakhat kan si lo tikhin vek va va zeitin te va pek va ṭhan ding ah khan maw sinatin tu bantuk in rian bantuk in kan hun ṭuan tikah khan thlahlawh te kan kawl piak khawhmi ka kawl piak khawhmi hna kha mah mah hrimhrim kha kaa nuam tuk fawn kanmah keimah ka nun man zong hi a um tuk tein khan kaa ruah e mah ka rian hi keimah ka thih hnu pi tiang zong in khan a si khawh chung in khan maw ṭuan khawh peng ding in khan zeitin dah kan tuah le timi timhtuahnak zong hi tu tein khan kan kan team zong hi tu sa tete in ka serap e keimah ka dih in a dih dong ding rian bantuk in khan siter khi ka duh lo e mah bantuk kha si tikah khan khi kan nun ah hin umhar caan le zeitin te la zei tuah awk theih lo caan timi khi ka ngei lo tuah ding khi ka ngei peng rian khi maw ti khin ka ngeih peng tikah cun tunai ka chim bantuk in create ka tuahmi thil than tete thil thar tete kha cun ka lung khi rang tuk i design tampi khi ka thluak ah um cu sinatin kuttah cu a rauh tuk tikah khan design thar pakhat a ṭha bakmi ka hun tuahmi kha thlaruk thlariat te hna rau ya ma kha kha a dih hlan lo ti kha khi a dang design thar kha ka hun chuah ṭhan lengmang ani khan tak cawk lo ti bantuk ti hna khan si ma kha kha e ma bantuk i thil design tete chuahmi process hrimhrim kha ma kha hrimhrim kha kaan nuam tuk. Ema kha kha a nuamhnak ti cu si cun atu nai na chimmi ah khan aa tel. Kan kan rian hi business. tluk si lo timi kha tlawmpal te kan business model he aa dang. E kannih he social enterprise timi business model in kan kal. E tam deuh cu business cu a miak tam khawh chung tam ding kha amah business nih na timhmi si ko. Zeitluk in dah cost kan ṭumter lai, cost ah khan lahkhah zong aa tel, raw material zong kha a niam khawh chung niam in kan tuah lai i thil man kha a san khawh chung san in zeitluk in dah kan miak lai timi kha business tam deuh i an ruahmi cu si. Asinain kannih kan business cu social enterprise timi လူမှုအကျိုးပြုစီးပွားရေးလုပ်ငန်း ti si. Keimah nih Laiholh in keimah ting ka leh i pawngkam caah maw ṭhathnemnak a chuah khotu mi a thleng khotu ding chawlehnak rian bantuk khi si tikah khan kannih kan i timhmi cu zeitluk in dah lahkhah khi tlawmte kan pek hna lai, zeitluk in dah kan miak hna lai ti khi si loin khan maw rianṭuantu thiamtah pawl hrimhrim nih hin mah rian in khin a khim tein maw mah ei khim lawng si loin a hleihluak in an i khawn khawh nakhnga ding caah income ṭha tein an hmuh i mah in hin pawcawmnak rian he cun financial security an hmuh khawh nak ding ca tiang kha mati khan kan i tim. Cun mah kha kha model ti kha aa dang. E mah tikah khan atu in hin chim chih ka duhmi cu ID timi kan nawlnak kan cawn tikah hin kan thawi le kan design kan chuah ciami lawng kha cawn loin kan business model zong kha rak kan cawng chih u timi ti kha tampi khi maw rak kan copy u mi cu kan siang tuk. ID business model, social entrepreneurship business model he ka siang, nan duh paoh i copy ko. Ṭha tuk hringhran. Na bialehnak a ṭha tuk. A si ahcun hi ID in siseh nangmah kut design tein a chuakmi Lai thuam te hi ti Lai thuam te hi zei bantuk minung nih an van i ei an van i hruk in dah naa lawng hmuih bik, zei bantuk te na feeling te kha van ka chim kho ṭhan ta law ka lawm ko hnga. Christina biahal na thiam bak, na khuaruah dan tete ka uar ngai. E mah he he a biapi tukmi se ma na ka halmi te he mu. Zeiruangah ti si siah cun kanmah ID thil cu zapi nih an ruahmi cu a man fak e. Mu te khin min ngei le mirum lawng ca lawng ah an chuah timi phun in khin a kan ruahmi khi si. Sinate a taktak si siah cun Zeitin kan ti lai, kan chuah duh hnawhchanmi kanmah i kan target customer kan ti le cu mah cucu zeidah si ti siah cun Lai thil a dawtu, Lai thil a sunsaktu minung, kuttah thil a sunsaktu minung kha mah nih khan mah khakha sinah khan zuar khi kan duh ko. E Lai thil a dawmi, Lai thil sunsakmi nih cun Lai thil tah zeitluk in dah a har i a taktu minung zong kha a upat lai i a taktu minung i a retheihnak zong kha a theihthiam piak lai i a taktu minung ca zong ah khan a ruah chih lai thil pakhat a cawk ah khan mu. E mah bantuk ca khan si te ah khan mah bantuk Lai thil kong a theimi, Lai thil a dawmi le Lai thil a cawisang duhtu minung nih an i hruk e maw a kan cawk si sia cun kha kha kan i lunghmuih bikmi si ko. Amah lei khat khat te a van dir ṭhan lengmang nih hi kan khat lei kan kan cuaimi si caah caan caan karlak tete a van dir pah lengmang i a ruah cio van kan thiam hram u ti kha ka te hin van chim nolh ṭhan ka duh ko. Amah kha tlawmpal te a van rau ṭhan lai. Tutiang te kan biaruahnak kan ngai i a dih dong tiang te zong van kan ngai kan donghnak lei kan phan pah cang ko. Cun kan dongh lei ah a dih dong tiang te van kan ngeih rih ding in kan sawm ko hna. Na biaruahnak ṭha tuk ka ngaih i nan biaruahnak nan question zong ṭha a leh ning zong nan thiam question hal ve zong nan thiam i a ngaihtu zong na kan ngaih tikah a nuam lai ti ka zumh. Asina donghnak lei deuh ah kan van kal te ko lai i atu bantuk in a kan zohtu a kan ngaitu hna sinah siseh atu i kan chan cuahmah mi ral ral le rai karlak i a kan um lio caan i khattelei i Myanmar ram i a ummi hna sin zong siseh nangmah na lungsi duh na biacah duh siseh na siherh bia zalong tein nang a ṭha na rem te ning in van kan chim law cucu kan donghnak lei ah van kal ko usih. Si atu bantuk in maw rian hi kan i hi chawlehnak rian bantuk in si tikah atu bantuk ram sining a hon i thlen ah khan tampi khi khua ka ruat ma ka rian ṭuanmi he maw zeitindah kan pehzulh lai zei bantuk direction dah kal lai timi kha ka ruat. E maw kha si tikah mah tluk zeitin kan ti lai ram harsat lio e maw thil hei zuar e mam tuk kha zeitindah timi kha ka ruat. Sinain tunai ka chim cia bangin kan rian nih aa timhmi cu a bik in cun Lai thil kilvennak caah a si. Cun atu bantukin Lai thiam tak pawl pawcawmnak rian sersiam piak ding ah le cun Lai thil hrimhrim kha maw sunsak cawisan ding khi mah khakha kan i timhmi si tikah khan dothlennak kan tuahmi zong cu kanmah kan nunphung le kanmah tein uk le maw kilven ding ah pei si cu. Mah hihi atu ah hin dothlennak. Atu Min Aung Hlaing ruang kan rian a dir si sia cu Min Aung Hlaing luam tuk le su timi ruahnak kha ka mah ruang khan pe pe bak ding. Cun atu bantuk in bom aw lak ah khan thiam ta bu zong kha cheukhat hna cu Hakha khua chung ah um ngam lo in khua lai te hna a tlimi kha thiam ta an tampi sana tin an thiam thil kha an phorh ko. Timi hna cu kan thiam in pi he Hakha khua kan ah cun Thantlang hna cu a khua ning pi in ti khan a chiam i mu. Hakha zong zeitin dah cang lai timi kan thei kho lo. Kan thiam inn cung zong ah bom rak tla lai i mei zong kang kho mi khi si ko, kan ciam kho ko. Sinain mah bantuk ni a phanh hlan tiang cu si khawh chung in kan thiam kha kan ban peng hna lai, kan tah peng hna lai, kan thiam fung kha kan khon peng hna lai timi kha thiam tah pawl sinah bia ka cah mi si. Mah kan rian kan kilven kan pehzulh khawh peng mi hi kanmah caah cun dothlennak ah kan i tel kha si ko tin khan ka chim ve hna i. Thil zong kha khatalei ah Lai thil kha tu bantuk in kan kilven peng lai, kan chuah peng lai. Cu pinah khan thiamtah zong mah in hin mu income kha atu lio chinchin cu a har chinchin cu mu tu lio ram sining boruak ah khan mu a har chinchin ne. Mah bantuk in khan si tikah atu nai na ka chimmi bia leh ding ahcun kan rian ṭuanmi kha zei bantuk purpose, zei bantuk ruahnak le timhtuahnak in dah kan ṭuan timi kha rak hna usih. Kan rian ṭuan er atu i sikhui an timi ralkap uico mah pawl ca ma kan ṭuan hna. Silole kan mipi ca ma kan ṭuan, silole Lai miphun ca ma kan ṭuan. Aho ca dah kan ṭuan timi kha i ruat hna usih law kan ṭuanmi cung ca khan mu atu Kawl nih cun dama adama timi kha an ti. Makha kha adama ca rianṭuanmi cu boycott tuah ko hna usih Laimi zong nih khan mu Laimi chung i tu hna kha thawngpang ka theih beer hna Myanmar beer hna Laitlang Hakha an zuar rih timi thawngpang te hna kha cu tu ah khan cun theih ding si ti lo tu bantuk caan ah khan cun mu mah te ah khan chawleh mi pawl business tuah mi pawl kha hika zong ah khan a ngai mi nan um sia si chim mah zong kha chim chih kan duh hna. Zei ruang ah dah mah phaisa nan kawm mi hi zei ca dah si? Atu bantuk e maw rumnak nan hmuh mi he nanmah pumpak caah ma midang thisen luannak cung i pumpak nan hmuh mi thawng in zeitluk in dah mah nih hin nuamnak an pek hna timi kha mu. Makha zong kha kan ruat hna lai. Nunnak pek in a thimi kan nau le hna caah zeidah kan tuah khawh? Sorry. Makha kha i check ṭhan hna usih kan nunnak le kan rianṭuanmi kha mu. Makha si kan ram caah kan nunnak hmanh kan pek ngam lo si cun kan phaisa te hna cu zeidah man um mu. Tu bantuk ah khan ram thlennak ah siseh a si khawh chung in nunnak pemi kan nau le bawmhchanhnak hna siseh cun teinak hmuhnak ding tu ah khin tampi khi thazaang chuah cio hna usih timi te kha chim khi ka duhmi si. Christina caan karlak ah na van tlau i keimah tu nih na question lo pi zong ka van kal men lai dah ka ti. Question na van ngeih cun na van hal ah cu a poi lo. Caan na ka pek ṭhan. Oh, ka lawm tuk. Ka internet line hi a van ciang kong lo ngai le ning ka theih thiam lai te ka zumh. Ka lawm tuk a si. Donghnak lei kha kan van pan pah cuahmah ko. Ka khan ka internet line a ṭhat caan paoh kha ka van i zuam lai i a si ahcun ka van hal ṭhan ko lai i te u Ena. Laimi cheukhat cu kanmah le kanmah thazaang a peknak in khin ramdang lei hei ti maw Kawlmi hei ti bantuk khi thazaang pek khi a poi ah kan chia deuh tawn lo. Tahchunhnak ka chim ti ahcun Lai thil thuam kan neihmi hmanh hi Laimi chung in kutchuak taktak hi a tlawm ngai. Min ngei min ngei tein chim ahcun nangmah le cheukhat Lai thil tlawmpal tete kha kut tah a thiammi pawl nih cun an va tah ko hna tein khin biatak ngai na kalpi mi Laimi chung hin kan tlawmte. Cucaah cun Kankaw hei ti bantuk Kalaymyo ta an ti maw khi bantuk khi a tam Lai thil lila hmanh khin khi bantuk ram Laimi zong a phanmi kan tampi. Mah nih hin te ta Kankaw ta khin an cah peng khi ka theih. Hi bantuk hin ta nang ta zeitin dah na ruah? Ah poi lo, Lai thil si ko i ka ta kan kut ah te thazaang a pek hna zong a poi lo ti maw na ruah, asilole ah Laimi cu Lai kan Lai thil thuam si i Laimi nih kan kut chuak bakmi cu Laimi chin bak ah thazaang pek ding a si ko ti ta tiah khin dah nangmah nih na ruahnak te kha van ka chim kho ta law. Se tu he na ka halmi he Lai thil kong si ruangah mu Lai thil kong mah ti kha a biapi ngai. Lai thil kong si ruangah hin Lai thil timi cu zei ruang dah Lai thil si? Laimi nih kan tah ruangah Lai thil si ko cu. A ngeitu cu ho dah kan si? Laimi kan si ko. Mah khakha si tikah a ngeitu si lomi Kawl pawl maw nih an tahmi pawl khi cu a ngeitu an si ti lo i a hlanmi maw a firmi maw ti khan maw ti khan chim khawh ngah. E mah bantuk te hna kha ṭha tein kan chim khawh ding ah khan Laimi nih hin bu maw thiamtahnak lei kong ah hin Lai thil kong ah hin maw bu ṭha tein kan ngeih herh. Lai caholh lei ah bianabia CACC bantuk an um bantuk in khin maw atu bantuk in kutzung thiamnak lei zong ah khin bu khi association pakhat khi ngeih ka kan herh. E atu NLD chan lio ah khan atu e kan pu Du Tamra Van Ṭhio i an nu te Pi Ena Hlawn te hna zong he khan thiam in a kan len ah khan mah kong kha ka chimh hna. Lai thil zong ah hin nanmah nih hin rak kan rak kan hrilhhruai u law Lai thil thiam takmi vialte he rak kan khawm u law mu. Thlanglei Laitlang siseh, chaklei Laitlang thiam takmi tampi kha mu khakha Lai thil kong theimi vialte kha bu sernak khawhnak ding ah hin platform te rak kan tuah piak u ti hin ka ti hna nain ram tu hin a sining he hon i thleng tikah khan zei ngaingai khi ti khin a hon chuak kho lo. E ka chim duhnak cu e Lai thil si tikah a bik in cun Laimi sin in khan a chuah ding khi si ko. E production kha maw Laitlang in si ding si, Lai thil kha Laimi kutchuak ti kha si ding si. E mah kha kha Laimi tampi cu khua khi kan ruat tuk lo, a fawinak le a cung pawan deuh lawng in khin khua kan ruat. Chawlehnak rian sawsawh khi si lo, atu Lai thil zuar timi hi mu. E, a dangdang thil than pu, fabric cu thil than a ṭhe lo ngan ti sia khan cun a pawi lo khoi ka in a chuahmi bantuk si zong ah khan mu. Thil than cu a fabric phunphun in um i mu. E natein Lai thil a hun si tikah hin Laitlang tein a chuahmi thil kha ṭhanchoter deuh ding kha mah khakha a biapi tiah keimah pumpak in khin ka hmuh. E mah khakha atu i Gangaw lei, Kale lei, cun Kawl lei i tahmi khi a tak tuk hi hote hna ten si hna. Cun nangei i geography lei in tuak si sia khan cun mah khakha khoika state chungah dah ummi an si, Chin state ah ummi an si maw? E nan phaisa nih Gangaw tah tampi nan hun cah lai i Gangaw i nan luhtermi phaisa nih khan Laitlang ṭhanchonak caah zeidah zeizah dah bawmh mah bantuk te hna tiang kha kan khua khi kan ruah hau. I mah khakha si tikah mi hi hi a dangdang thil khi siseh law a poi lo. E natein Lai thil si tikah a ngeitu Laimi kan si ruangah ka chimnak si mah khakha lumyu khuaicha ruangah khan mu Lai kan si ruangah Laimi sin lawng bawmh ding ti bantuk Kawlmi sin i bawmh lo ding ti bantuk kha ka chim duhnak si lo fian ding ah khan mu Lai thil si ruangah khan a ngeitu sin in khan cun Lai Lai thil a zuarmi cu ramdang ummi cu Laimi deuh khi kan tam ko tikah khan Laimi phaisa kha khoika dah va phanh timi kha economic lei mit in kan tuak si sia cu makha kha si ko. Tampi nan hei cah hna mu kan Kawl lei siseh Kale lei siseh e mah nih khan Laitlang Lairam ṭhanchonak ah le Lainu ṭhanchonak caah khan zeizah dah bawmh timi kha mah tin khin aho paoh ruahnak khuaruah thiammi paoh nih khan cun cuai cuai thlai khawh si ko hnga. E mah kha kha keimah nih ka ruahnak cu si. Ka lawm tuk hringhran, a ṭha tuk. A si ahcun a donghnak lei khan ka van kal lai i internet line hna a van pih sual ah khan tam nawn te kan van hal cia lai i in, mipi sin nangmah bantuk nangmah bantuk in zai lei uarmi siseh, Lai thil mi, Laimi a dawmi le misifak santlai lo a dawmi caah zei bantuk khi dah designer lei ka van chim a si cun designer ṭuan a duh vemi, tuah a duh vemi sinah idea cheuh na duhmi hna a um si ahcun van ka chim law cun a pahnihnak ah hi Lai thil hi Lai thil he pehtlai in hmailei karhlan na duhnak kong khi karhlan hmailei na karhlan hna nak ding naa hmuitinhmi ka ti lai cu hi ban dang kan hal khawh lomi pinlei in chim na duhmi hna um si ahcun conclusion lei khan van nangmah nih khan van peh chih ti law. Eh, a lawm tuk mu na ka hal. Eh, designer sin chim ka duh ti ahhin cun atu nai kan na biahalnak he zong kha tlawmpal aa va pehtlai ding cu zei dah si ti si ahcun eh Lai thil ti in tah tikah khin atu bantukin Laimi sinin khan bawmh ding tu nai khan ka chim. Cun khatalei ahcun a biapi bikmi cu mah le own idea in create tuahmi sinin bawmh kha a herh ngaite. E Laimi Laitlang chuak te phun e Laitlang Lai thiam tak paoh nih hi kanmah ID thil hna i cawn i tah dih siseh ah khan cun a dangdang thil thar kha te khan a chuah khawh lo te ah khan cun makha kha ṭha ve lo. E makha chim te ah khan creative original a chuahtu sining khan cawk ding kha biapi ngai. E tu bantuk in designer zong nih khan makha kha theih ngaingai khi a herh tiah ka ruahmi cu atu ah hin local brand tampi khi maw cun Laitlang Laithil zong ah khan mino tampi cun designer tampi nih thil kha an hun chuah thluahmah cang i chim ka duhmi cu design chuah tikah khin mah kan design i a concept timi khi a um hau. Tin khin ka ruah keimah ka pumpak cun. Atu ID i kan thil chuahmi vialte khi a concept um dih. Zeiruang ah dah mah thil hi kan chuah timi a ruang le a konglam cun mah thil hi khoika thil in dah zeitin kan ti lai kan ruahnak inspiration khi maw ka cawnmi si loin khoika thil i zoh in ka tuah timi khi si loin zei bantuk ka ruah ruangah dah zei bantuk ka hmuh ruangah dah mah thil he ka chuah khawh timi inspiration le a concept kha mu cun mah he kan chuahnak he mati hin mati hin se timi a konglam a history kha mu a story mah thawi he mah te mah te lio an cun hman cun mah thuam he mah te a hlan ah cun mah bantuk ah khan an hman te bantuk he mu amah le a sining tein khan Lai thil khi kan ngei dih cang a um cia mi ah khan cun mu e mah bantuk tein khan siseh ti khi ka duh Lai thil a thar chuah zong ah khin mu e zeiruangah dah mah thil he kan chuah zei bantuk in dah mah idea he kan hmuh khawhmi si. Just Lai thil cu a pattern a theory kha cu a hlan i an rak kan nu le nih ro a kan pek ta mi khi tampi khi um cang. Thawi phunphun kha a hlan i kan nu le thiam tak pawl nih an rak tah cang. Mah pi ning khan a um bal rih lomi tete kha atu he kanmah ID hin kan hun chuah. Cun a dangdang brand tete zong khi an hun chuah te ah khan pakhatnak cu zei thil in dah mah hihi ruahnak hi ka ngah timi concept te kha maw mah ti kha a um hau. Cu pinah khan a min kan sak ti hna ah khin banabia a um ciami thawi hna kha tlawmpal te khat khatalei thawi le khatalei thawi hei fonh i mah nih khan tikhin copy paste design kan ti le bantuk hna kha min kha kan sak ti ah khan tikhin a fawinak in min sak ti bantuk kha tuah lo ding zeitin kan ti lai mate ka chim ah ka palh zong ka palh kho men. I a um ciami thawi pawl kha thawi min kha um dih mah ti hna zong kha theih khawh i zuam in maw mah thawi min te cu mah i kan tahmi kan design ṭhutmi te cu mah thawi in kan na lakmi seh sinatein mah zawn mah zawn tete kha tete khin kanmah nih khan create kan tuahmi seh ti bantuk maw te khi um kho selaw cun mah dih hnu ah khan kan nih thawi thar kan tuahmi te cu a min mate hin kan sak e te bantuk tete kha amah i concept tete kha um kho selaw mah ti cun hlan lio i a sining a lai thil zong kha thlau lo in thil thar zong kha te khan chuah ding se tein khan ka hmuh mi hi hi art principle si dih ko e atu bantuk zung thiamnak lei zong ah hin banabia paji in kan chim si sia cun style phunphun um paji kha banabia a hlan ah cun realism an te hmanthlak aa lo ding bang in khan paji an rak suai sinatein a hnu ah cun a hon renaissance lio caan ah cun a mui mi lawng tein a color kha mu tikhin an hun tuah ti bantuk amah le chan nih a hnu ah khan modern contemporary sa cun bright color le abstract timi zei bantuk muisam tein chim khawh ngah lomi style khi tikhin a hun kal thluahmah cun a hnu ah minimalistic timi mu tikhin an show an show i atu bantuk reality bantuk in hmanthlak bantuk si ti lo in khan kanmah i kan duhnak kan kan khansa chet kha color in tikhin tuah i ti bantuk kha art principle kha si chim duhnak cu natein zei bantuk art modern ti bantuk in kan create zong ah khan basic ti kha cu theih a hau thiam a hau mah ruang khan Lai thil zong ah khan design phun thar phunphun kha thun ding si ko sinatein tunai ka chimmi a rak um ciami thawi tal khi cu mu arpi fura thawi ma si arkatiang thawi ma si mu thawi bor ma si cun thlapa cheu thawi ma si timi bantuk cun puan rang lang ma si cun lo puan ma si congnak puan ma si te bantuk tal ti kha cu si khawh chung basic tal khi cu tikhin theih khawh i zuam hna usih law mah dih hnu tu in khan a thar kha tikhan chuah kho hna usih law cu a um ciami zong kha kan thlau lai lo cun a thar zong kha tikhan kan chuah khawh lai e mah ti kha keimah ka ruah ning cu si cun a bia a biahalnak ah hmailei kan i timhtuahmi tete hmailei i kan i ruahchanmi cu Keimah hi thiam tah hi atu i kan sining hi ID kan sining te hi kaa ruahmi i 20% hrawng lawng kan si rih kan phan rih. I hmailei ah zeitluk tiang dah chunmang ka ngeih ti si ahcun thiamtahnak sianginn nganpi khi tuah kho hna usih law kan fale pawl kan naule pawl thiamtah lei kap ah khin mu summer school ti bantuk in khin cawn khawhnak ding hmanh khi tikhin tuah kho usih ti khi ka duh. I thiamtahnak in an paw an i cawm hrimhrim lai tinak khi si loin a hlan i kan rak ngeihmi kan culture ro kha maw zeitindah chanthar minung hna sinah khan kan pek khawh hna lai. Cun mi hi hi atu ka chim bantukin art lei creative lei thilri zung thiamnak lei seh mah thiam tah hei si tikah zung thiamnak lei ah hin kan thluak he mu love brain an ti mah khakha tampi khi a bawmh mah nih khin brain development ah khin i kan fale te hna kha a si khawh chung Hlanlio i Laitlang i ngakchia tete nih thiamphei fung, hmunphiah fung te hna an khiah i thiamtah te hna lente na cahmi bantukin khan mah khakha brain development caah tampi kha a bawmh hna. Cun a thawi te hna kha an tanh ah khan pattern kong kha maw shape te hna color te hna kha an cawng. I mah vialte kha atu i education ah khan a bawmh kho ṭhan dih. I mah bantuk te hna kha art lei kha maw zung thiamnak lei zong kha atu i craft lei zong kha sianginn te hna zong kha tuah i ngakchia in khi upa pi tiang cun tikhan. te khin watana shin a sin in khin mu pawcawmnak rian tiang le cu hmailei pinya shin a sin cu researcher te hna zong kha um khawh ding tiang kha mah kha kha institution pi khe tuah khi ka duh ngai. Cun vawlei cung ramkip ah khin thiam ta thiammi ram khi mu tampi in um ve. Amah pawl he zong pehtlai in kha mu pakhat le pakhat exchange tuah in Laitlang in kan thiam cu mah bantuk technique in kan hman timi bantuk te hna tiang kha mu international lei tiang khe exchange tuah khawh ding tiang khe mah kha kha ka duh ngai. Mah kha kha a pakhatnak ah. Cu pinah khan a pahnihnak ah cun Laitlang a hlan ah cun thiamthil te bantuk atu i la te bantuk te hna zong kan cin, kanmah tein kan cin i kanmah tein la kan bu i kanmah tein la kan thlur i kanmah tein kan i tah i self sufficient mu ahohmanh bochan hau lo in. Atu cu Lai thil kan tahmi cu India lei in la kan cawk hna cu mu, Thailand, Tuluk lei in la kan cawk hna. Kanmah tein la kan ngei ti lo. India, Thailand, Tuluk lei nih la kan kuat lo ahcun zeidah kan tah la tah awk kan ngei lo. Lai thil zong zeihmanh um lo. Mah khakha self sufficient kan si lo. E kan ram hrimhrim in khan atu bantuk in kongcian maw la ti hna tiang kha kan cin than nih kan chuah than hau. E mah hi hi atu ah hin chim a har tiah ka ruahmi cu hmailei dothlennak kan tei tikah khan mah bantukin trading kanmah khan self determination te hna kan ngah cang lai, kanmah tin ram pakhat sining ah kan hun dir si cun trading te bantuk ah khan mah te hna nih khan tampi lai rel te lai. Midang sinin raw material kan cawk chung paoh cu zeitik hmanh ah kanmah nih khan a miak kha mu kanmah sinah a tling tein phan kho lai lo. E mah ruang khan kanmah tein la hna kan cin, kanmah tein la hna kan buk. A hlan lio ah an rak tuah ko kan pi le te chan ah mu ralkap cozah nih a kan uk hlan vialte ah ne win chan hlan vialte ah kanmah tein thiam kan rak i tah ko. Kanmah tein la kan bu, kanmah tein la kan thlur, kanmah tein pu kan i zuat i pu la kan i chuah. Mah bantuk dirhmun kha mah kha kha si ṭhan ding kha ahohmanh bochan hau lo in tu cu atu nai ka chim bantukin la cawknak ding kan ngeih lo si sia cun phaisa kan ngeih ko zongah nai 2015 lio ah khan ruah sur i maw vawlei min cim cu maw Hakha tikah lam te hna a pit dih i la te hna a lenglei rak phanh khawh ti lo ah khan cu zeitin ro ei awk ti bantuk te hna a lenglei rak phanh khawh lo si sia cun zeitin dah kan um hna lai. E mah te hna tiang in khan tuak ding ah khan e kanmah tein la cin tiang in hmailei atu thilpuan finished product final value chain vialte kha Laitlang ah si khawh ding tiang zong kha ma kha kha ka duh ngaimi si. E mah in khin atu bantuk economic like production mu kanmah Laitlang in thilri chuakmi um in khan ramdang lei kha ti khan ramdang lei income kha tampi khi kan hmuh khawh lai. E mah in khan kanmah business tampi kanmah lawng si loin la a cingtu pawl siseh, la a buhtu pawl siseh, industry pi in khan mu cun thil than chuahtu cun designer tampi kha ti khan ningpi in kan thangcho lai i Laimi zong kha mah in khan income tampi khi kan hmu kho lai. E mah bantuk sining tiang kha siseh ti khi ka duh. E mah ruang khan atu dothlennak he tei zazok e maw Laitlang he rian hna khi tampi khi tuah zazok khi ka duh ngai te. E cun atu lio tein khan mi hi ruat cia hna usih law mah tiang dirhmun kan phanh ding tiah zei bantuk policy te hna le kan herh timi te hna zong kha mu tu tein ruah cia herh timi kha chimchih ka duh. Ka lawm tuk. Lai van ṭha deuh hoi lo lo. Zei ti ṭha. Ah, tu kan ruahnak zong kha caan a tlam tling pah ko kan zoh tu tu na pakhat leng kan kal cang ko ko. Kan ruahnak zong tlamtling ngai ko tiah ka ruah i atu zan i kan zohmi kan ruahnak cu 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 vial cun si rih ko lai i a dih dong tiang te thazaang kan pek cio caah kan i lawm. Tuzaan i kan biaruahnak hi pakhat pakhat ca siseh, a ngaitu ca siseh ṭhahnem santlai si lai tiah zumhnak kan ngei. Tu bantukin caan pek in Anna Biak Ṭha Mawi zong na cungah kan i lawm. Hmailei zongah hi bantuk te na cawlcanghnak tete hi kan rak zoh lengmang lai i zapi zong nih an i ṭhahnem ngaingai lai ti ka ruah. Tu na chimmi tete biahram in a dongh tiang zong tu i nan kalpi cuahmah mi CDM lei bawmhnak lei siseh, a dangdang nan cawlcanghnak zong kan na ka theih ṭha theihter tete na van kan theihter caah kan i lawm. Tuzaan caan ah kan ngaitu, a kan zohtu, khuaza ramkip i kan zohtu, a kan zoh te laitu zong hika hmun te hin kan i lawm ti zong kha van chim ka duh i tuzaan kan ruahnak cu hi vial in si rih lai kaw. Ei dong tiang te thazaang kan petu, CCN thazaang petu nan cungah lunglawmnak tampi ka nei tiah chim buin hika hmun in ka chun ṭha mang ṭha cio hram u ti kha chim buin kan tuzaan kan ruahnak cu kan dong tak lai. Ka lawm tuk.